Phaidi haikhe chwng tabuk norokno o je lama nugwi tongmani, o lama thangwi tongmani wngkha mo kunu jaga ya, mo chini haste Tripura ni 12 Agartala bai khopjak Goniamara Jompui RD block bai khopjak. O kamini lukurok bai chwng phaidi tamo oroni jwngjal, haikhe ba oro tamo wngwi tong. Oroni o kamini lukurok bai chwng kisa malaiyano. Malaimani pore borok tamo sa, boni jwngjal tamo, bo norokno chwng khna rwnai. Ai, jesa neta phano bacha thung, kaham khaijakna bagwi se borokno neta rwo. Boso chwngno kitsa phano nagini khaiya. Aaj porjonto je oro hwnwi colony o hwnwi sokphaimani, chwng kwrwisa borok. Bolkongsa phalwi chana bo osubida, lama hamya, rubber lepsa phalwi chana bo osubida, abo hai mang choli mokol bai bo nugo borok. Hwnkhe tai phai bo nugo, tobo se chwngno taliphi khlai, mohai khlai, section khlai riya sorkarni thani. No boyos kakha, 60 se lai tongkha, tobo se bata rinai rinai kagoj joma rwdi hwnkhe, bologo se suitcase almari kagoj pung khna, ta poito khoj khlaijakya. Hwnkhe chwngkhe bata maya, chwngkhe Bangladesh ni de sephai, bata sudu no maya, Tripura o khlai chwngkhe oro tongna khlai. Chwngkhe boroni borok wngkha na, o ha sakani eko Tripura ni borok ya diba? Rang rok thik mote maya. Ahai, hwnkhe thangwi le tangwi o, waisa uisu mano, hai kisa misa, abo hai tai ko, hwnkhe eko twi rok ni obab, tangwi chana bo hai thanani himnani obab wnglai tongo. Taise wngkha hamya, hamya, hamya bo wngo, lama bo hamya, hwnkhe hamya chaya bo wngo. Taklai to khobo khoron ba twi ni bagwi bo obab kwlai lai ma tongo, hai twi thiti bati khe nwnglaiwi. Hwnkhe chwngno khe tangwi khel khlai nahar ya wng. Chini o gram ni o neta teta khlainai rok. Khe Bemla. Nono para mung tamo jesano? Chini para mung hwnkhe ba 108 colony, hwnkhe Boso Hatai para. Oh, ponchayat hwnkhe bo ponchayat? Moddo Gonyamara. Moddo Gonyamara ponchayat na? Nini mung khe? Ani mung khe Toikhre Debbarma. Oh, nono para tom tom, mane jwngjal tom tom rok wngkha. Chini oro khai jwngjal to lamani problem tongo. Hwnkhe tei bata rokni, rega rokni bebak problem tong ta, hwnkhe rang rori rok maya, lama bo thik khe rwjakya, hwnkhe khwk sai naikha, hwnkhe neta rok bo phaiya, hwnkhe tabuk je o bata ni bo haino buini para khe manbaikha, chini para khe maya, abo hai wng tong ta. Se gari kasai maya. Maya na kasai maya na gari? Himwi thangwi se o ayang lama jogo ma kasai o. Oh. Nwng je kun tao nong parogo rugi rok tong no ta ta. Abo hai kosto mosto ka haino ma bairok ma tlang kha. Hwnkhe okra hwnkhe ba balipha ma tlang kha. Hwnkhe tao phang se lama samai na kok swnamya ta neta rok bo. Emni khe bwswk poribar kano? Chini oro poribar khe prai 16. 20 poribar? Khaina bagwi twi bo manwngya, twi bo tribol da hino abo kaira phaikha. Aborok bo kisa twi chalok khaina wngkhe tabuk chwng kunu pha twi se manthokliya. Twi moite moite khe onek kosto wng tongkha ta chini problem khe abo wng tongkha ta ko. Soling ma rwano, ar ya twi ni program thik khlai ma rwno. Bata bo tabuk ang ko tin bar rwkha, tin bar phano maya kho. Cholima tongkha tei bura sukno. Samung rok dai cholima tongkha ta na? Prai 80 ka tei se ang tongkha. 80 ka na? Oi, abo hai khlainai, khakma hai khlai ton. Hwnkhe je jotono se chini oro hatai kuchukma lama. Oko agi bo chwng jono kisisa hari duaro biri phano oko borok bai khlai tangmani. Lega hoite sanmang sanmang kisa lega rwma bo abo samung charwi maya. Tabuk jodi ono suno maya doyal khlai section rw phano itsoling khlai rwnani wngthung. Dok dok bai hinkhe charwi maya. Odong dok wngnai.